est un long chemin. J'étais une statue statique, figée dans mes larmes de cailloux, même quand j'étais encore un être humain. Je vois passer tous ces passants devant moi. Parfois, ils s'appuient contre moi. Puis, ces êtres me prennent en photo, comme si j'avais envie d'être prise en photo. Je suis une statue de pierre. Je n'ai ni voix, ni âme. Je ne parle plus. Je ne dors plus. Je ne mange plus. Je suis une statue de pierre, statique, contre mon gré. Malgré tout, il me semble bien qu'autrefois, dans ma vie humaine, je voulais être une vilaine pierre vide de sentiments. Je ne voulais pas ressentir la souffrance. Mais me voilà, ici, en trophée, à observer ceux qui ne soupçonnent pas mon existence de statue vivante. Je suis nue sous cette statue de pierre. Il m'arrive de pleurer la nuit, quand personne ne me voit. Avez-vous vu une statue pleurer la nuit? J'ai des larmes qui coulent sous mes yeux figés. Vous savez, certains m'ont vu pleurer. Mais personne ne les a crus. Je pensais sans penser au lendemain. Oui, je voulais être une maudite pierre abattue au sol, sans couleur, sans joie, là, par terre, inerte. Et me voilà, en trophée dans un parc public, avec des milliers d'oiseaux qui vous prennent pour un pantin de paille. J'aimerais pouvoir les chasser, tous ces maudits oiseaux. Et ceux qui font l'amour contre ma pierre, sans aucune pudeur. Croient-ils s'aimer vraiment, ceux-là? Pensent-ils être sensuels dans leur sens trouble? Ce n'est encore qu'un fantasme érotique, purement humain. Des joueurs nocturnes, brûlants de désir. Si seulement je pouvais être libre et retrouver mon cœur. Je l'ai perdu sur mon chemin. Autrefois, j'asséchais tout ce que je pouvais assécher, du moment que mes sentiments n'existaient plus. J'étais bien plus statique que la pierre que je suis aujourd'hui. Je ne veux plus être figée dans la pierre qui me possède. Je ne veux plus de la pierre qui endurcit mon cœur, mais je suis cette pierre. Comment devenir du cristal? Comment devenir un être de chair et de sang? Pourtant, je suis nue sous cette pierre lourde que je porte. Je ne veux plus voir les années défiler devant moi, sans agir. Être ce que je suis est un long chemin, loin d'être tranquille. Je suis ce que je suis, et resterai ce que je suis. Plus de pierre, plus de carnage, une prière, un obstacle, une épine, un chemin propre, et je renais enfin. Un berceau d'osier pour le nouveau-né. Renaître, après chaque déchirure, m'a valu être. Quelle belle monnaie d'échange, presque indolore, quand on y pense. Oui, quand on y pense, être n'a aucun prix, ni de tabou, mais des joies ultimes qu'on espère toujours encore plus fort. Et les cicatrices se referment, car la souffrance est une cicatrice sur laquelle il est marqué à jamais intelligence, gravé comme sur le tronc d'un arbre à qui on dit je t'aimerai pour la vie. Les cicatrices laissent leurs souvenirs parfois étranges. Hier encore, je dormais, et la statue que je suis me figea, comme si mon état statique me poussait à voir la vérité. J'avais mal dans ma peau de pierre. Mes larmes jaillissaient comme des rivières sauvages qui ne voulaient plus s'arrêter. Je n'avais plus de place autrefois pour des molasses, et me voilà bête à pleurer. Mes larmes chaudes ne cessaient plus de couler sur mes joues trop froides. J'avais l'impression de fondre, tellement je brûlais. Quelle malédiction! Je n'étais plus qu'une statue de fontaine. À présent, la pluie tombe encore cette nuit. Il y a de l'orage et un vent violent, glacial, qui surgit de nulle part et dépose ses empreintes ténébreuses sur ma peau de pierre. Peut-être que c'est le vent de ma délivrance
qui me dépose un baiser. Je n'ai plus d'empreinte, plus de chemin, plus de dessin. Sur quelle tombe j'écrirai mon nom? Sur quel mur j'écrirai qui je suis vraiment? Les saisons passèrent, et un matin d'hiver à l'aube, je me suis réveillée nue, sous mes larmes, retrouvant mon aspect humain. Après avoir fondu, sous mes larmes chaque saison, mes cailloux ont fondu en argile boueuse. De la peau sur mes os, de la chair, je suis là, je suis vivante, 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 vivante. Être est un long chemin sans fin. Par Leila Ozic. Septembre 2008, inspiré de mes horreurs intérieures.